Ay tucar zaf zengîn o, yew lajê jê beno, namê lajê jê zî Mehmûd o. Ey dişmîş beno, vano Homawo pîl and çî daw mi, vano ez zî ko eno gedê xwu zaf yew ortam, yew dersa weş bide. Gedê xwu gêno erşaweno, ma eka mekteban vanî, verê vatê medresan, erşaweno kura îlim esta, gedê xwu erşaweno wêra. Ey şo zeman, bê zeman gedê jê epey serî dekwenî ma, rojê vano ki baba, vano îlimê mi qedîya, ay ki dî yew ders bido mi nêmendo. Ey vano lajê, madem ki îlimê to qedîyawo, ez ko to berşawa şo dersa herbî bikî. Kê senî wa ustor wenîşenî, kê senî wa şimşêr leqinenî, kê senî wa herb kenî, kê şêrî cephe, kê se kenî, kê yaban amanî, kê se kenî. Şo dersa herbî bikî. Ey gedê xwu erşaweno ay mektebo herbi, dersa herbî dano, şono wêra de.